guayna ta Khrista zanc khou thunc riu e. Bethsaida online ministry khou Ravguangc tuang lat kathay ncham khang kaganv latowmei khang ta thunc ku e. Asei hei pastor khou latthan kathumhna khatlou ni e. Reyliangmei khou baptism tuang symbolical meaning hei tabui cho? Kumna thowkumhmei maansei rui na baptize sw nina. Thunc ku e, aniu tuang chana puna swmei, aniu tuang oja swmei rui na latthan thanlou kummei khou tei, mi ai dawna bammei hei ai daw thay e, hamhmei the, hei the, daw bam tu ramei the, Bible khou pa towna bammei, ramh the aniu Baptistmei rui na practice swna bammei kiu hei de twmei ai thaymei lungc khou mi hei kumna dawlou nimei tuang the, ai dawmei hei mi tang baihmei nchumh nimei mak khe twmei tuang lat ramei mei tiki karam karam lwm bai e, karam laaloulou tei aniu bai ni nai e, kum bam khwan se Bible khou base swna, Bible le chana liangmei, Bible le saloumei khou tatmei tei tabui tei cho mei kumna dui ni kum salou ni e. Aniu tuang oja rui thanlou kamei baptism tuang symbolical meaning tabui cho tw tuang e. Baptize swna bammei hei aniu kabah khat thu katuang symbolic swmei khat thu nai tei baptism aniu sw bammei tuang e. Kumna katang kamei sa twmei takumhmei maansei rui baptize sw nina twmei tuang lam khou thanlou kamei khang mpeyna thunc ku e. Mi tuang latthan hei aniu meic mpeyna thay bammei rana de tiki mi hei ai meic gayna khou kumna daw katamlou de nimei tuang the. Baptism swna bammei taw sa kamei kumna symbolical swmei tuang, symbolic. Ramh khat tuang lwn swmei tuang e, tuang e mi hei symbol khat. Baptize sw bammei hei Baptistmei nunc rui. Kumna mi hei tabui tuang cho tw the, baptism tuang symbolical ta ramh baihmei khat si ramh mak ge, mi hei our identification with Christ ni, in his death, burial and resurrection twna sa e. Baptism rui sw bammei tuang symbolic hei thu, aniu Jisu Khrista rui na theihmei tuang lwn tei e, sei aniu dui khou ning kaphumhna bammei hei. Kumlana ning kaphumh keyna loumei rui burial kata mbeyloumei tuang mang the. Kumna dui khou rui aniu zay thau de kamei hei na resurrection. Poubauhmei Jisu Khrista akhang rui na theicloumei ta ai lwm e, kata laalou e, kamei zaeng nei thumh pui nungc ringcthau dat mak pui hu khou, tarou khou mbeyloumei tuang lwn tei the, sei aniu dui khou ning kaphumh key bammei hei zay thau dat kamei tei rui na Jisu Khrista hei theihmei tuang ri ta ngam lana ringcthau dat kamei tuang lwn tei ai ni kakhou lwm e, Jisu Khrista ta lwm e twmei tuang khudam, mi tuang symbol e tuang e, sei aniu baptism sw pana bammei hei katuang symbolical meaning kiu hei the. Khrista rui na theihmei tuang lwn layluimei, ringcthau mbeyloumei tuang khatni ringcthau dat kamei tuang lwn layluimei tuang e tuang e. Kumna Romans chapter 3 tuang, Romans chapter 6 verse 3 khou rui 5 khou zauc the, aniu mi tei how puni. Colossian 2 khou rui na 12 rui 13 khou tei pai the, mi lam tei aniu guay how puni. Kumna katang na khou za rui thanlou kamei hei, who should be water baptized? Takumhmei maansei ta tei, thow ta tei, hei kiu duilwm nina cho na kamei sa dat kan e. Mi hei aniu meic gayna thay bammei rana the. Water baptism, dui khou aniu baptize swna bammei hei, kapa khou rui lunghlaic lana Khrista theicloumei ta ai lwmlou the twmei nunc ta ni aniu duilwm khang de, baptize sw khang de. Mi kiu aniu Bible khou zauc the, aniu example how puni, Acts, Latdiutatmei 8 tuang 36 khou rui na 38 pa key the. Mi khou tei aniu guay how puni. Thow rui na duilwm nina cho, takumhmei maansei rui duilwm nina cho twmei lam khou aniu zaucmei ganv khou, kapaap lam khou rui kamei kalung, kapaap khou rui kamei kalunglaic lana Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guayna ti hei duilwm puni e ki tuang e, duilwm nina e ki tuang e. Tanrui 8 tuang 36 le 38 khou zauc the, Ethiopiameipu, kapumc siammeipu khat rui na Isaia tuang latrik ziban tei pana ta bammei tuang ganv khou, Philip rui na, nang pana bammei tei Ravguangc tuang lat the, mi Ravguangc khou rui guangmei tuang lat the twna, Ravguangc tuang gaychamv the twmei tuang lam tei kamei dinc thanloumei ganv khou, Ethiopiameipu, Ethiopiamei kapumc siammeipu tei rui, kummei ti thu, ai Poubauhmei Jisu Khrista ti hei, nang chwn rui, nang Poubauhmei Jisu Khrista ti hei lwmlou the tw e ti thu, nang ta duilwm nuh de the. Nang lwmlou mak san ta Jisu Khrista ta karingh bam kaipouc e twna Jisu Khrista ta laalou mak maansei ta thu duilwm mak e. Mei ti Jisu Khrista rui kang theiclou tuang ding e, kamei tarou khou mbeilou ringcthau dat kan e twmei laaloumei nunc guay ta thu duilwm nuh the twna sa timei ganv khou, kummei ti thu Ethiopiameipu rui, kummei ti thu ai Jisu Khrista ta lwmlou the. Twni dui nai thi si twna Philip ruina duiluplou kamei tei aniu how e. Kummei tei thu, kamei sa kamei hei Philip rui sa e, If you believe with all your heart, twna sa e. Nang lung kapwm ruina Jisu Khrista ta nang lwmloumei maansei thu nang ta duilup nuh the. Tu tina, kamei rui kum sa e, Ethiopiameipu tei rui, kapwm siameipu tei rui, ai Jisu Khrista ta lwm the, Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh e twmei hei ai lwm the. Kummei tei thu kamei kum sa parap twmei ganv khou tei, Philip ruina katuang takuan ta tei kamei ding khang tidinglou lana, Philip khatni mi eunuch kapwm siameipu tei water baptism dui khou luk kummei tei how e. Kummei tei thu, thowkumhmei tei duilup ni cho tw thu, lungc gaymei, ningtingmei, amei thei, kara poupei kei the duilup khang ramei. Kummei tiki ta Poubauhmei Jisu Khrista ta karingh bam kaipouc the twna laalou kamei maansei tei na rui aniu duilup ni de tw tuang e. Duilupmei, who should be baptized? Nang Christian sw rap, duilup rap tw khang ramei. Christian sw bam sini Jisu Khrista ta nang kachangc kalingmei tuang nang ringh bam kaipouc the twna laalou mak san, nang lung kapwm rui nang lwmlou mak san, mei thu duilup mak ge tw tuang e. Kumna aniu New Testament khou water baptism tuang example zauc tei aniu guay how puni. John the Baptist rui ne, those who believe, nsa e, those who believe and repent, those who repent and believe, nsa e, kalung layna Jisu Khrista khou lwmlou kamei nunc guay tei John the Baptist rui na duilup kamei how e, Mark 1 tuang 5 khou tei. Mi Bible khou tuang aniu biblical example zaucmei ganv thow rui duilup ni cho tw thei, Jisu Khrista khou kamei lwmlouna, kalung layna lwmlou kamei nunc tei John the Baptist rui na duilup kamei how e. Hei tangv khou rui na, Peter rui na gaychamv dinc dauh twna Pentecost nungc maansei ganv 3000, new believers, lwmloumei nunc guay tei aniu baptize sw kamei, Acts 2 tuang 41 khou tei how puni. Mi tangv da khou rui na, Philip rui na Samaria khou gaychamv dinc dauhmei ganv khou tei, lwmloumei guay ta baptize swlou kan e twna aniu guay rui na Acts chapter 2 verse 12 khou how e. Kummei tei thu, mi tuang Bible khou example guay zauc keymei ganv khou, John the Baptist rui duilup kamei, ramei thei Peter rui na gaychamv dinc dauh lana duilup kamei, ramei thei Philip rui na Samaria khou gaychamv dinc dauh tei duilup kamei nunc guay thow cho tei lwmloumei nunc guay. Jisu Khrista ti hei thow cho twmei hei lwmloumei nunc guay na ta ti hei duilup khang e ti tuang e. Kummei zaeng khou sei ai salou nimei thu aniu duilup nimei hei meic guayna pang pang lup khang ramei kummei tiki, thow rui duilup ni cho tw thei, asei aniu ning man tu nang, tu nang ganv pha the, nang tingkum sui hian tiki nang duilup nuh the, nang ni nang karapouc kei the, nang karapei the, duilup ni the tw sei, mi tei ramei tuang e. Tau Bible khou zaucmei ganv khou thow rui na duilup ni cho tw thei, nang karapouc pei, nang pi puangc nziu thut bam sini, Jisu Khrista ta nang nang ringh bam kaipouc e twna laalou mak e thei, Jisu Khrista hei thow cho na nang laalou mak san, nang puanc than mak san, lunghlaic mak san tho, nang BA pass bam ni, MA pass bam ni, nang karapouc pei lungc kei bam ni, nang ta duilup nuh mak ge, ata duilup nuh mak ge ti tuang e. Kummei tiki thow ta duilup ni cho tw thu karingh bam lam thaymei, Jisu Khrista hei thow cho twmei thaymei tan da rui na aniu duilup ni de ti tuang e. Kumzaeng khou za rui thanlou kamei khang ta phey peyna thuanc ku e. Kaneimei tuang lat than rui na, denomination baihmei thu nga sana aniu pui bung lungc khou rui puanc kai ra twmei galau nunc ta baptize tiswlou e. Tiki Baptistmei nunc thu tabui zaeng rui na alau nunc ta baptize swlou mak tuang? Question number 2 the hia. Kumna kaneimei tuang lat than rui na, za rui thanlou dat kamei hei, aniu mi tuang baanv kandih khou denomination karam karam lwm, katuang katuang faith peyna baihna nai e. Kumna mi lung khou hei, lwmmei katuang denomination maansei ganv sa, katuang faith baihmei maansei guay rui na ngana ti hei, puanc parap bi tang khou, ramei zaeng azuh tang khou, ngana ti hei infant baptism nai e. Mi infant baptism hei sw nuh dai, tabui zaeng khou rui na alau ta duilup bam tuang cho? Alau ta na ta nga satna ta duilup bammei hei biblical dai, twna thanloumei hei tini niw peyna thuanc ku e. Kumna maansei guay rui na sa mi khou confuse sw bam the. Kalam thu denomination baihmei guay rui na sa hei ngana ti hei infant baptism sw bam e. Tiki thu aniu Baptistmei thu sw mak, ramei thei denomination baihmei rui sw, aniu rui sw mak bammei hei tabui zaeng khou rui sw ni? Mi hei Bible rui sa tini, Bible rui sa ti makna ni? Mi hei aniu mei peyna confuse sw bammei tuang bam khat the. Nguay denomination baihmei rui sw bammei tei ni katuang faith karam lwm khou sw bam tuang de. Ai maansei ganv khatna tuang denomination tei sini condemn sw tu ramei. Kaniw taanc bam tei karam lwm thei rui taanc bam tuang the. Ti ai rui sei salou nimei thu aniu Baptistmei rui ani ai rui lwm bammei hei tabui zaeng khou rui na ai ngana ta duilup mak tuang twmei tuang lam khou kum salou ni e. Matthew 28 tuang 19 le 20 khou tei aniu meic gayna paan thay bammei tuang bam the. Jisu rui sa e khou tei, nangniw tat lana zaat kapwm mata aziap kasiamh o twna sa e. Matthew 28 tuang 19 le 20 khou tei, kaniw ta Pu, Nac, Mpouh, Bumaengh Nthanmei zanc khou duiluplou o, baptizing them in the name of Father, Son and Holy Spirit. Kummei chu thu sei mi tuang bam khou zauc nimei hei, thow ta baptize swlou khang cho tw tuang the. Tat lana gaychamv dinc ta tho, gaychamv dinc tat lana nang Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou duiluplou o twna sa e. Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou duiluplou nimei kiu thow ta luplou khang mi question daihmei khat the. Kummei zaeng khou mi gaychamv dinc lana duiluplou o twna samei thow ta cho tw the. Gaychamv dincloumei ganv khou, gaychamv ta chulou lana kabah thay lana, o, mi Jisu Khrista hei aniu khang guang palou tuang chak ning the la, guang theilou tuang chak ning the la, kamei rui cross khou aniu khang theiloumei hei aniu tuang paap zaeng khou tike kabah thaymei nunc guay ta tei duiluplou o tw tuang de. Kummei zaeng khou rui sei ai salou nimei thu, gaychamv dinclou tina chu lana kabah thaymei nunc ta tei duiluplou o tw tuang de. Kummei ti thu, ai rui thalou nimei hei, asei aniu alau guay khou gaychamv dinclou tina kaniw kabah thay puni de. Nang rui na sei Jisu Khrista tuang gaychamvmei preaching swna Bible khou pung khat ni pung nei ni, ngana la sa thay makmei nac guay ti hei nang nchamna dinc bam tina ram de, tingkum kanei kathumh bam sing gay de. Kabah gaymei simei thay makmei nac ti hei nang Jisu Khrista tuang gaychamv lam khou dinc bam tina nang thay, kamei thay puni de. Kummei zaeng khou ai salou nimei thu, alau nunc khou dinclou tina kaniw kabah thay ngam mak ge. Tabui bui nang kakhou lat gaymei azuh sa bam sini, Jisu Khrista tuang lammei azuh nang kakhou dinclou bam sini, alau rui thu kamei gan ta mak khe. Hei zaeng rui aniu Baptistmei nunc guay thu, alau na ta infant baptism sw makmei hei tabui zaeng khou rui cho tw e thei, Bam Jisu Khrista samei thu, nang tatna gaychamv dinc ta tho, gaychamv dinclou tina kaniw guay chulou lana, laalou lana, Jisu Khrista tuang lam khou kamei kabah thaylou lana, o, Jisu Khrista hei thei ding e ni, akhang rui guang palou ding e, kamei theilou ding e, kamei cross khou ryanrana theiloumei akhang rui ding e ni ta kalungning khou repent, lunghlaic pat ngammei maansei ta tei, lunghlaic patmei maansei ta tei duilup bo tw tuang de. Kumna aniu infant baptism alau ta duilup makmei kabah thu, alau guay thu nang gaychamv azuh dinclou bam ti sini kaniw kabah thay makpui zaeng khou rui, alau ta thu aniu Baptistmei rui thu duilup mak khe. Kathumhmei tuang lathan rui na, denomination baihmei guay rui na thu, duilupmei ganv khou, dui kazitlou e, kumna dui butlou e. Kummei cho tiki, Baptistmei nunc rui na thu, aniu, dui thuak daihmei kummei khou, ramh kata zay kummei khou, dui bak kummei khou, kapumc ta tei nim phumh kailouna lup e. Mi kiu tabui zaeng khou rui, Bible khou saloumei nchumhmei tuang thiak kiu, hei di the twmei kiu, san thalou o. Thuanc ku e, taw tuang question lathan thalou dat kamei khou tini, za rui thalou kamei hei, denomination taw samei kumna mi khou ni kachap kariak baihmei mpeyna nai the, karam karam lwmmei mpeyna baihna nai the. Kumlana taw hei kamei than datmei hei, denomination baihmei guay rui na duilupmei tuang thiak hei sprinkling, kazinmei za nai e, gaanvsa rui dui butloumei za nai e, gaanvsa rui dui khou nim kaphumhmei nai e. Mi kazat kathumh sw bammei hei tabui tei Bible base swmei, namei tei tabui tei nchumh liangmei cho twmei tuang lam khou mi hei uza rui na dinclou o twna thanloumei khou tei, the correct mode of baptism or biblical swmei tuang mode of baptism khou thu tabui cho twmei khou ni kum thanlou datmei khang ta thuanc ku e. Taw sa kamei kumna karam karam lwm bai the. Dui kazin bammei tei ni karam lwm nai kan the. Dui kapi bun bammei tei ni kalam baina karam lwm nai kan the. Aniu guay nim kaphumh bammei ni kalam baina nai kan the. Kala dau aniu baptism hei water baptism tuang symbolical swmei tuang meaning tabui tuang cho tw thei, identification of Christ death, burial and resurrection twna salou kan e kala dau tei. Khrista theihmei, mbeihloumei, ringcthau datmei tuang symbolic swmei tuang de aniu duilupmei hei. Kummei zaeng khou rui sei hei, kazin bammei, bullou bammei, nim kaphumhmei khou hei, Greekmei tuang laa khou ramh tei Bible khou zauc bu khou ni kazanc baina nai puni. Kumna symbolic swmei tuang nang identify swmei tuang, identification swmei tuang khudam khat sw o tw thu ai rui samei thu, dui kazitloumei puni, dui buloumei puni. Mi hei thu Jisu Khrista theihmei lun, mbeihloumei lun, ringcthau datmei tuang lun thu identification, identify sw mak ge tw tuang e. Nang sei hei guitar dawmei lun sw o twmei ganv khou, mi hei kum bam twna aniu guitar dawmei lun lui puni dei. Guitar dawmei lun sw o tw thu aniu guay kumna guitar dawmei lun ni kumna sw puni si. Naptumei lun sw o twmei ganv aniu ta kum puni bo. Naptumei lun thu aniu guay kumna naptumei tuang kalun tei sw puni. Kumzaeng khou ruina baptism hei thu Jisu Khrista theihmei, mbeihloumei, ringcthau datmei tuang lun sw o twmei ganv khou thu, aniu tuang baptism tuang mode of baptism hei sa aniu sw bammei hei, Jisu Khrista hei theicloumei tuang lun tei aniu tina nim kaphumh kailou the. Dui bam khou kaphumhloumei tei ruina Jisu Khrista ta mbeihloumei tuang the. Zay thau dat kamei tei rui paap tuang ngamv ta tarou ngamna, ngamna ringcthau dat kamei tuang symbolic swmei tuang the na kalam ta salou kan e. Kummei tei thu asei hei kazinna bammei le, dui bunna bammei, hei tang khou ruina, asei nim kaphumhna bammei hei, tabui tei ruina kalun lui liang bo, tabui tei rui Jisu Khrista theihmei ringcthau datmei, mbeihloumei tuang lun lui bo twmei hei Bible khou aniu, Bible pang thangc samei ganv khou, mi sini katina kalun luimei e tw tuang e. Baihbaih kiu the galou di o. Kumzaeng khou asei hei Bible khou zauc thei denomination guay rui baptism hei katha kathiak kathumh khou sw bammei nai e, in three ways. Immersion nai the, effusion twni sa e, mei tei pouring tei, immersion rui aniu dip, dui khou nim kaphumh kaimei tei the. Aspersion samei ruina sprinkle, dui kazinmei tei. Kumna mi tuang lat guay hei Greekmei lat khou zaucmei ganv khou hei, kabah hei ni bai ni nai bammei mi hei, thaymei nunc guay, scholar nunc guay kasiamh palou bammei hei, immersion twmei hei Greek lat khou zauc tiki baptizo twna sa e, baptizo twna. Mi kabah thu to dip, namni fully wet tw tuang. Asei hei mi tuang puat akhat hei, dui khou kumna pat phum phum kayna mi tuang puat speck hei kaguayna tim, pliak liakna timmei tei tei baptizo twna sa e tw e Greek lat khou. Kumlana pouring twmei tei thu Greek lat khou zauc tiki ichthyo twna sa e, pouring twmei ti hei, dui bunloumei ti hei. To pour. Mi tuang ichthyo twna samei hei baptism tuang bam khou, baptism tuang lakang khang New Testament khou khat sini aniu piu mak ge twmei guay how e. Kumna sprinkle ta ruina Greek lat khou zauc datmei ganv khou ehantizo twna sa e. Ehantizo samei dui ganv khou tuang kazinloumei. Mi tei tei ehantizo twna sa e. Mi hei ni New Testament khou zauc tiki baptism khang mi hei never used in the New Testament. Mi hei ni aniu piumei how mak ge twna sa e. Kummei thu pouring hei ni Greek lat khou zaucmei ganv khou ichthyo twna sa de, sprinkle hei ni, sprinkling kazin bammei tei ni ehantizo twna sa de. Tiki immersion twmei hei tabui tuang cho twmei Greek lat khou zaucmei ganv khou to dip fully, mei tei fully wet. Puat akhat rui dui khou pat phum phum kayna tim paliak, liak, zat paliak liangmei tei baptizo twna sa e. Kum thu sa e ni baptize sw bammei, baptism dui khou ning kaphumhna bammei hei mi tuang meaning khou lamei ganv khou thu immersion mean baptizo. Asei ni baptism sw bammei hei mi hei Bible khou nchumh liangmei tuang correct mode of baptism lamei tei mi tuang three ways khou hei pouring nai e, ramei thei sprinkle nai e, ramei thei immersion. Mi ding khou Greekmei tuang lakang khou zauc keymei ganv khou immersion hei ruina Bible khou biblical sw liang e twmei ni guay how e. Heikum zaeng khou sa hei Bible khou hei immersion sw nin de twna tu hylou mak ge. Tiki thu aniu Greek word khou zauc keymei ganv khou baptizo means immersion. Kum ti thu mi hei Bible khou zauc keymei ganv khou mi khou ni proof khat nai e. Bible khou sa lakang khat hei chapchamei nang lum nin de, kazin nin de, ramei thei dui bu nin de twmei thu mak ge. Kummei tiki thu aniu Bible khou example ta kanmei tuang ganv guay khou zaucmei ganv khou immersion sw kamei hei Bible khou mpeyna aniu record swloumei how e. John the Baptist na Jisu Khrista ta Jordan ri khou duplou kamei tei ne, luplou kamei tei ne, sprinkle sw mak ge, kazin mak ge, pouring ni swlou mak ge, dui ni bulou mak ge kapi khou. Kummei tei John the Baptist na Jisu Khrista ta dui lup kamei tuang mode of baptism tei immersion. Dui khou nim kaphum keyna John the Baptist Jisu Khrista ta luplou kan tuang e. Mi tei Mark 1 tuang 9 le 10 khou nai puni. Verse 9 tei kum hylou e, dui khou rui kudat rappui ding khou tei Nganv sa kummei thow Jisu Khrista ta dui khou ning kaphumhmei na thow sana ta nthan bam nuh e. Tiki Bible kailoumei ganv khou, zaumei ganv khou, dui khou rui ku dat rapmei ganv khou tei, twmei tuang phrase, mi tuang words khou rui na aniu lamei tu, khatni Jisu Khrista ti hei John the Baptist na dui khou ning kaphumh kei e twmei tuang proof daihmei khat mi nai e tw tuang e. Dui khou rui ku dat rapmei ding khou tei, mi tei proof of immersion the tw tuang e. Bumaengh Nthanmei akhouna kumna karuh khou tei kai towlou kan e, aniu guay Bible khou how e. Mi rui dinmei thu, ramei tei mi khou Jisu Khrista tuang example tei sei aniu lay luaimei swna, Jisu Khrista ta swlou kanmei tuang lun tei sei hei aniu immersion sw bam tuang e twmei hei kum salou nimei tuang the. Hei tangv hei pa sa kamei, Philip rui na Ethiopianmeipu, kapumc siammeipu, liamapui tuang lan sinmeipu e, mipu hei eunuch twna sa aniu English khou zauc e the. Kapumc siammeipu Jerusalem thangc rui na, kalum talana kakai han guang datmei ganv khou tei, changkam khou, kanei tuang changka khou tei, kapumc siammeipu ta tei immersion sw kan e, dui luplou kan de twmei aniu how e. Kalam thu Acts tanv rui 8 tuang 39 khou zauc e the. Kanei dui khou tei ku dat pwkhou twmei mi khou tei hylou dat puni. Philip khatni eunuch tei dui khou rui ku dat pwkhou. That means kazynloumei ram ni pouring sw bammei ta chang thu kanei dui khou rui ku dat pwkhou twna hy pwlak khe ni ning e. Sa pwlak khe ni ning e. Kumzaeng immersion tuang baptism sw kamei John the Baptist rui na Jisu Khrista ta sw kamei khou tei aniu how e. Hei tangv khou rui na Philip rui na Ethiopianmeipu ta lup kamei khou tei, dui tei baptism, nim kaphumh keimei baptizo swna sw kamei aniu guay how e. Kumzaeng khou na sei aniu zauc e thu, baptism tuang definition hei Greek lat khou zauc pwkhou baptizo tw e, means fully wet. Kumzaeng sei aniu immersion sw bammei hei, immersion means baptizo khe mi pat tuang e. Baptizo khe tabui cho twmei ganv khou kaguayna ting kapumc ram puat akhat maansei ta ram e, puat akhat ta dui bangc khou nim phum phum keyna tipmei ta tei immersion, baptizo twna sa mak sa e. Kumzaeng khou sei hei, the right method of baptism is immersion. Bible tuang example guay khou, Jisu Khrista sw kamei guay khou aniu zauc keymei ganv khou, kazyn bam ni nuh de, ganv sa kummei rui, ganv sa kummei rui dui bulou bam nuh de. Kummei tiki aniu Baptistmei rui na sei immersion, dui khou nim kaphumh key bammei hei thu, the words immersion ni come from baptizo. Mi khou rui pat tuang e, baptizo means puat akhat dui bangc thang nim kaphumh keymei. Mi ruc khou tei thauna sei John the Baptist rui na Jisu Khrista ta luplou kamei, Philip rui na Ethiopiameipu ta luplou kamei tini early Christian luplou rey kamei nunc guay tini kaniw dui kazyn mak ge, dui ni bulou mak ge, kummei tiki dui bangc khou nim kaphumh key kan e. Kummei zaeng aniu ni kaniw thei lay luaimei swna Bible base swmei khou sei immersion hei the right way of baptism the twna aniu meic guayna khou kum salou nimei tuang the. Ai denomination akhatna ta sini condemn sw mak ge, reject sw mak ge, aram lwm aram thay. Ai ni sei hei immersion sw bammei zaeng khou rui, mi hei Bible khou thu zaumei ganv khou pouring ta how mak ge, sprinkling ta how mak ge. Kummei tiki thu immersion hei Bible khou how e, hei kum salou nimei tuang the. Nang ram lwm bai de, karam lwm bai de, katuang denomination, katuang faith bai de. Kummei tiki sei hei aniu meic guayna khou ai salou ni thu, the correct way of baptism hei thu immersion hei the. Aniu sprinkle ta la mak ge. Aniu baptism swmei hei nim kaphumh key lana baptizo, immersion hei sw e twmei hei saloumei tuang the.